Hiyo, hiyo. Hiyo ya kwanza. Cï kɔc thok cï looi kul. Ane ba looi lɔ cïn de ke looi de community ka lɔ cïn de ke thiëëc. Ku ka community atɔ̈ ke kɔ̈k, but kënë yen këde na thiëëc. Kënë nyɔɔth kɔc thok. Anyɔɔth kë dan an yen kanitha. Kanitha athuk en baai, ma athuk en community. Video den cï looi. Ayï kɔɔr bï tɔ̈ cï tɛ̈n alɛ̈th kun ë bɛ̈ɛ̈i lueel community, ama cï diɛɛr kun bɛ̈ɛ̈i lueel community. Ee reason nyuth kek ke week, ku bɛ̈n tɔ̈ ku tɔ̈ kanitha, cï kë ba lueel wën bï piɔ̈u miɛt, ma bï tuk, aye looi ënɔŋ ë cï kanitha. Kë cï media na lɔ wëë kɔm ë cä, ë jam bï nɔm bï. Ee nyuɔ̈th kan nyuth wɔ wëë cä, ama nyuth kɔc thok wëë. Ë tɔ̈ kanitha. Cï jam diɛɛr ken, kɔc bï a use, ana jam jɔl tɔ̈. Cï jam diɛɛr ken. Ai, wek wun Yecu Kërtho, ni aruɔɔk, Yecu ni araan bɛ̈n piny nɔm. Yen ë jɛn kum wɔɔk, kë cï këde ca piŋ. Ai, ku lɔ cï ka ca tïŋ ade tɔ̈ kanitha, acie community bï dɔ̈k thïn. Kërtho Bɛ̈nydït, rin cä ke Kërtho Bɛ̈nydït, rin cä ke Kërtho Bɛ̈nydït. Guŋ, guŋ, lath ë math. Ka guŋ, ka guŋ yen. Bye.